Gaza, gant Pierre-Emmanuel Marais. Kalzadud a oa e tigar naonet, pen kenta vakansou pask e oa, a pres e oa var an ol davant kuit. En o souez e oa Ronan ur bugel naovloa hag e famil o c'hortos. Ar vech kenta e oa dean beaji heb e dud. Lavaret en oa e dad e oa ur pod bras bremañ, prest a veaji e hunan. Eizer penvernugen e oa. A doltrum e klevas Ronan mouez plach an tigar. Tren o locha evit bourdel 5 minuten gortos. Sacha reas e valizen. Hastit burn ar plij, emez an dedut. O komz gant maouez an SNCF a ranke an bro ganean e oa e dad. E oa kuit an aon hag ar veaj. E c'hoar Genovefa reas gwapout an koulskoude. Ronan, ma breurik, kollet e vez barz an tren. Bihan toudout, ur c'horri gant bihan out te. Ne vo ket tudit kavout an hent evit an ermez. Hag hi da c'hoarzi adari. Me ne oe ket mantret Ronan vi kemense. Ne re ket forz, zonjita, vakansou e breuskadi. Huvred en oa kalz eus ar vakansou se. Neuze, ne reas fwel trebet gant gwapadennou e c'hoar. Deus ket an kouet an niver en hezouk, eme evam anken en imouez. Red vo dit pel gomz deomp ma marabik. Mous c'hoarzi a reas stad Ronan. Ne oa ket hir ar veaj, peder eurvez a rogeriout e bourdel. E bourdel e vo da voer eb jakez a o c'hortoz a hanout, emean. Gwelet oa anei da vlaso, pa oa distroet eus Jordania. E gwirionne en oa an kouet Ronan ur gejadenn bennak en dichebet ganti. Ha da stammennoù zo ganit hag en dalc'haz evam. Ur bonnet a manegou? Yen ve an amzer e breuskadi a vecho. Ha tostouz ar meneioù emañ an ti deus feurmet jakeza. Ret e vo dit diwall, fresk ve an eus vesio enno. Ya, mamik, me poent eo din man. Buan, e pokas de dud, ha de c'hoar. Ha pignat a reas en tren en ur heulia maouez an SNCF. Locha a reas an tren, un der aouen a oa o risk la goustadik var jo der c'hoar Genovefa. Pebest kwaperez rizidik. Da greiste hanter e ruez an tren. Bras ar c'hoaz e oa tigar bourdel eget hini an naonet. Disken a reas Ronan var ar c'hei. Len a reas var ar voger. Bienvenue à la gare Saint-Jean. Ne ret oa an tammig. Amal e vicheket e voer eb jakeza var ar c'hei. Petra a rafe. Ur pod naouloa oa. Hebedut e oa gourdrouzus ar betrodrom e mestra. E uruzamant e velas e voer eb jakeza o c'hober ur sindean. Ronan, an mamaon, emei en ur gerzet da vetan. Na braz ou deut. Trugarekad a reas jakeza maouez an SNCF, a rok ta pout krog e dorn Ronan. Lavarout a reas dean e oa hi o chom e getaria pad ar vakansou. Mon a rejont d'ar parkler, betek i c'hartan, e eun e oe an en betek getaria, bevenet gant gwepin. Setu, eruedom, eme jakeza en ur lachak e flusker i c'hartan. Brao e oa an ti, gant ur gweledva burzudus var ar mor. Kemer a reas Ronan e valizen a rok bea degemeret gant ur plachik. Souez e devoe, rak e dud non doa ket lavaret i doa e dentin jakeza ur ver bennak. Zelou da reas outi. Brasor egetan e oa hi, daous di heiz hanter. Bleo du po da oa dei, du e velit da oulagat. Merzou da reas Ronan e oa gloazet i c'hardiou. Setu Fatima, deuet deus Palestinia, a displegas jakeza. Gloazet e oa bet e Gaza, hag operatet ar mistremenet e bourdel, gant ur mezeg ampart var c'hoazet ennou ar brezel. Petra eze, gloazet ennou brezel. Peus ket gwelet ze var ar skenwel, Ronan. Lec'h ma ve brezelioù erbet e kavertud gloazet gant armou, a medicinet zo a ve ispecializet var gloazet ennou an dud-se. Pa vezont bet taget gant bombezennou? Ya, pe gant ennou fusul. Bremañ eo gwelloc'h an traoù gant Fatima, pe o begret mat war izrou.
met chom a raio dei da yaha droaz. Skeudennou bombezennou a kerioù distruget la zeuas e pen ronan. Rokedou o kweza var gaza, huchadennou an dud kounaret, l'invadennou keren no doa kolet de bugale pe o mignonet. Deus da c'hoari ganin. Eme Fatima drant i mouez pas istagay hi gerioù galek diasur. Da seiz ur vokouan a huchas jakeza en ur zeledouto o vont kuit diustu, en ur zisken dre ur vinogen a zeibete gandrezen. Diwalit dieus ar mor! Souez e oe ronan pa eruez war an drezen. Mors en eo a gwelet gwagennou ken huel, Zelta. eme Fatima. Gwelou da rejon surferien no riskla a hed gwagennou braz. Pegen brao eme ronan. Neo ket diez ober surf, Nous on ket. a respontas Fatima. Met plijout ar afedin klas gobar. Surf peus klasket ober dija? C'hoarzi a reas Fatima. E gaza, diez eo bar sa sport en bro. Dan deiz warlec'h e tivizas jakeza mont da bourmen gant Fatima a Ronan. Ur mis goude beabe d'operatet e kerzer plachiaouank hebre a boan. Gallout a re heulia jakeza a Ronan gant ur mous c'hoarz ouz i muzello. Tostad a reas jakeza deus Ronan e keit ma oa Fatima o zelet ouz ar gweledva. Kregi a reas da zisplega ar pez a oa c'hoarvezet ar plachik. Rag in oa lavaret ger ebet divar ben ir c'hloazadenn. E pa den emgant netrezou dardet d'Israël a Palestinis eo bet gloazet. Kwezet e oa rokedenn var tizut. Ne oa ket posub dei be a operatet e Gaza, a gant ur gevridigez medicin ar bet, eo bet chikour et evi be a kaset da vrochal. Ne jommo ket ganit neuze? Ket, pa vo paret da vad et istroioù dibro, evit be va gant disut, i breuder a c'hoarezet. Ni deus ket komzet deus ze ganit? Non. Un nebeud blavechouso e oa bet dizad o labourat e roazon, a klasket en oa deski en tamm galek de vugale, a deuet e brao gati. Distre a rejon evit hadvern. Ru e oa bouzelou Ronan. Lonka reas bouet fardet gant e voereb, e rus e oa hi en ur zelet ouz nis o tebri gant ur galon ken digor, Amaz a fem da c'hoari pilota. eme Fatima. Amzer on eus bremañ. C'hoar e pilota? Un doare c'hoari tennis eo. A respontas ar balestinarez yaouank. Diskouzet eo bedin gant un den. Un den? Penaos lavarout. Un den a zo chomer stred. Un omezek? Ya, setu. An den zen eus diskouzet deom. Da jakeza a me. Diskwezet petra? Penaos c'hoari. Dius pez alvare, e oa bet kampion pilota pa oa yaouank. Tapet i doa Fatima ur zar sport. Ronan a heuliaz an ei betegel l'er souezus. Ur blasennik e pen an hent. Ur voger vraz, livet oranges, a velet war un tu. Petra eze a roulenaz Ronan. Ur pilota lekoua. Ur voger da c'hoari pilota. Warni e kaser ar voloten. C'hoari edve gant ur chistera. Zel Ronan, prested an eus daoudin. Diskwez a reas diou vanegen gret gant ozil. Pe binieg emeraz unan, sonjus e oa Ronan. Noa kepel e oa erud Fatima a koulskoude e zeblante an avezout hengoun ar vro dija. A penons e vez c'hoariet? Zel Ronan. Eme Fatima en ur skei gant ar voloten a yez a diz ouz ar voger. Dit eo. E gwerionne ne oa na Ronan na zoken Fatima c'hoari erien ampart. Peur liesa vez e roitet ar voloten ganto. Koulskoude e c'hoarze Fatima, gant ar plijet ma oa d'ober sport da fival en dro. Te de buan gant eom, Ronan. An partout. C'hoari erion ne pa de herder. Merzet en oa Ronan e oa et skuiz Fatima buan. Sonj la rejon distret ar ger. An deiz warlec'h ez ejon d'an dachen pilota adare. C'hoagad a reom? A santi a reas Ronan. Diustu esko as Fatima war ur voloten nijas beteg ar voger. Al vaonet e chom as Ronan. Di bosuble wedean tapout ar voloten. Et e oa beteg fons an dachen. Dit eo da zervicha. Eme Fatima ur mous c'hoar skizelet war e muzello. Ok, deuet e brao ganit a buan. Iskiz eo. Met c'hoari a ran, evel me michet desket ar sport ze, pelzo. Nemeus ket desket c'hoari pilota e gaza koulskoude, ne tennis ken ebet.
Ronan a skoaz gant ar voloten. Plaset mat e oa Fatima a prim me lopas ouz ar voloten dizro. Erioù da reas ar voloten a diz. Ronan a c'hwitas war e daoul. Huch a la reas n'en oa ket chans ar vechman. C'hoarzi a reas Fatima heb be a re c'hoapaus. Neo ket dechu ar hogat. Emei. Prestout? Ya! Ar voloten a voe lancet gant ners. Rebel oa bet slapet a Ronan a zel a zouti o vont en tual an dachen. Ede ar poenze gant in. Eme Fatima laouen. Dipite de oa Ronan, pen an zober. Red e oa anzaou e c'hoari mat Fatima. Daouz dei be a bet gloazet. Tost dechu, Ronan. Prestout ar vechman? Ur vechal e c'hwitaz Ronan. Skoet en oa gant ar voloten, men mont a reas a gostez ar voger. Ed e oa ar maout gant Fatima a huchas. Gaza, unan, breiz, man. Heb mar na marteze. Heuget e oa Ronan e gwirione. Hian ar sportour breizat, bet trec'het kenez a tra gant ur plach an ter c'hloazet, spontus abominable. Ne grenon ket a hanout, eme Ronan, feuket anezhañ. Sur on teus c'hoari tennis e Gaza dija. E Gaza? Ya. Goudarez petraeo ma buhe e Gaza. Goudarez petraeo klas kousket, pa gwez bon bezenou war an tiez. Goudarez petraeo beva en avro distrujet gant blavechou a vrezel. Var a gerioù-se e troas kein. Gortos, Fatima! Ni doa ket c'hoant de c'hortos. Trist eo. Zonjel a re en isut a veve pel diouti. Daouz e vez oa, i doa gwelet er skinwel skeut den ouz i bro. Larrel oa bet ur zoudard eus bro Israel gant an Hamas. Buan e oa deud respond arme bro Israel. Buan a feuls. Aon i doa, rag ar brezel. E hunan e tistroaz Ronan. O lenn er salon se oa e wereb jakesa, un tassad te dirazi. Mon ar mat, Ronan? Ah, c'houlennas hi. Mat? Klasket teus c'hoari pilota adare? Ya, a plijus oa? Mut e jomas Ronan. Souezet e oe jakesa. Tre a reas i fenn da vetan. Petra oa c'hoarvezet. Gwelet i oa Fatima o tistre en ur leva. Historio bugal e morvat i doa zonjet. Mon a reas Ronan gant an diri. Saret e oa dor kam Fatima. Az e maout Fatima? Gelo da rafen d'an tre? Respon ebet. Skei a reas ouz an nor en elgwech. Gortoz a reas ur vunuten a rog d'an tre. O zelet eus ar menioù a Fatima. Tristout? Non ket. Eme Fatima. Ma digarez. Man ebet, non ket trist. Aon meus. Spi meus ez a mad an trao gant meus ut. Gant ma breuder a c'hoarezet. Ken derc'hel ar ar brezel en brou. Bemde evet ud lachet per c'hloazet. Didrouz e chomjon. Gleb e oa daoulagat Fatima. Ronan a velas ul levr skrivet en arabek. Tapout a rez anean, diouztu an avezes ar skeudenn war a golo. Ar prens bi an e? Ya, levr Saint-Exupéry troet en arabek. Gallout a rafeslen ur bajen pezioù din? Kreg e rez Fatima da len en ur dre gerioù tamatam. Klask a rez Ronan distag a gerioù en arabek. Na diez eo a vitan. C'hoarzi a rejon me revech. Klevet a reas jakeza o c'hoarzadenno. Dizanmet e voe. Dre ar prenest e zelas ouz ur vorigru. Nijal a reas a larpous a resandouer a rog skamp a kuit a dren ar gwe. Seni a reas ar pellgomzer e saloz an ti. Fatima, dad eo marvad an urzei, eme jakeza. Laret en oa din e pellgomz ve hirio. Prim e tiskennas Fatima. Ekaitse roaz Ronan un tamm chikour de wereb evit stalian daol. Klevet a ren moez dran Fatima. Dour e oa enig daoulagat pa zistroaz. Displega a reas oa be harzet unan deus i breuder, an i kosa. Diouztu war l'er ezias da gousket, heb debri. Perak ez eus ar brezel e Gaza, a c'houlennas Ronan digant e wereb. Perak? Nag ur goulenn Ronan. Diez e an trao etre palestinis hag israelis, abaoe pell. Kaset ebet d'ar palestinis kuit eus o douarou,
kalz diouto zo chom e Syria pe bro Liban hag en ebeut zo e Gaza. Gwal dolioù pe tagadennoù a vez alies, un tuadag hag un tu a la respon gant Fulster. Un deiz e vo peur e Gaza? Spimeus. Fatima, Ronan, deuit mar plij, ur zouezad en vidor. Petra ar c'houlennas Ronan. Deuit ganin, gwelet vo bremaik? Lar din petra gortos. Ur zouezad en oa, amat pelzo. Mon a rejont gant an auto betek Bayona. Jakeza barkas ir hartan e kichen ur stad bras. Me war, eme Ronan. Stad rugby Bayona eo. Gwire Ronan, eme Jakeza. Plij da redi da rugby war am eus klevet. Ya, din, a kommans en meus da c'hoari en ur club. Bayona a henep Tolosa vo. Du spar, a huchas Ronan. Prenet oa Jakeza triflas a ben mont da zelet ouz an daoski pa el brudet. Da eus ur rik e oa hogat. Di basian e oa Ronan en ur dostad eus o flasou. Biskoaz n'en oa gwelet ur hogat gant c'hoare erien na livek en huel. Plijus e oa ar hogat. Ed e oa ar maout gant Tolosa, me ne oe ket rezipit et supporterien Bayona. Gwelet o doa pemese, tri vid Tolosa a daou vid Bayona. Brao peus kavel ar hogat ze, Ronan? Ya, brao tre. A te, Fatima? Egerione ne meus ket komprenet pa la c'hoari. C'hoarzi a rejont? Adiouztu e klaskaz Ronan displegadei penans e veze c'hoariet rugby. En ur zonjal e viche be gwellor displegadei e pa da c'hoari. Va ren d'an distro en emroaz Fatima a Ronan da gousket, luskelet gant lust dilusk ar hartan, huvred en oa Ronan. Pila dennou spontus a rehean, ten a re kastizou e skipail, gwisket e oa gant diliet sport lufrus a redeg a re tre difenerien Tolosa beteglin en ese, splujare, ten a re tre an daobeul hag an narvesterien niverus da slaka o daouarn. Dizinvel e oa hunvreo Fatima, war zu Gaza a gibreur bet harzet e nije isperet. Tremenet e oa buan ar zizun, poen e oa da Ronan distret an naonet, a rogmant d'an tigar e bordel e zeaz Ronan d'an aout gant Fatima a Jakeza. Pesketerien a oa o furchal en tres. Zelet a reouto en ur zonjal en edat kouz. Var e leve e oa, edo chom e pornizan e kichen san narzer. Bep han e tremene Ronan diouzunvez gantan. Aoucher oa hean. Zod e oa gant ar furchal en tres o klas kregin a bep seurt. O pala, Ronan! Eme Fatima en ur vant da vetan. O huvre al maout? Ket? Pegoul set istroie Gaza? Pa vin pareet da vat. A ben ur zizun war vat. Gwellor e ya gant da har? Ya hedon. A mal zo varnon distrei. Daoust ar brezel e feldin hat kavout ma famil, a ma mignonnet. Goustadig e kerzon da vet Jakeza oa o c'hober zinou bras deo. Poen o mont bremañ bugale, emei. Dan ur rik e vo an tren, a ne vefe ket laouen da geren, Ronan, ma vefe ruitet an tren genit. Kimia di reas de voerep, a da Fatima? Fromus e oa. Lenvet i doa Fatima. Diez e oa dei dispartia ouz an dut, prometi reas Ronan e skrif dei. Da deireur e ruas an tren e tigar naonet. Ronan en oa laket varnan kres skipail rugby Bayona a oa be prof edean gant e voerep. Loch a oa enan gant ar prof ze. Var a hei oa tud Ronan hag e c'hoar Genovefa ouz e c'hortos. Disken a reas Ronan. Evam a redas da vetan a diouztu e kouezas 1000 goullen varnan. Penons e oa? Petra teus grede eno? Debret teus mat? Gentilout bet? Gwelet peust krogadou pilota? Hag ar mour? Divent ar gwagennou neketa? Bedout war an out? Plijus e oa Fatima ar plarik eus Gaza? Plijus e oa Fatima ar plarik deus Gaza? Mat e oa, a respantaz Ronan. Bedout er meneioù? E Bilbao? Damzan je ouichu, vidout. Petra e doa farlet Jakeza? Boued ar vro, memestra? A gwellor e oa yerret Fatima?
C'hoarieteus gati? Komprenare ar galek? A petreuio a c'hez nevese? Ur rogad rugby peus gwelet? L'arreteus trugaret da smoerep? Mat e oa, a huanaat as Ronan. Ken derc'hel a reas evam, nitra da lavaret? Nemet gerioù groz mollet etre da zent? Gortos, mamik, nemeus ket pem minuten? Neus ket pem minuten on eruet? Me gonto dit war l'er. Skeudennoù Fatima dreuze speret Ronan. Sonjel a re en ibro, brezel e gaza. Lavaret en oa deiz e klask fe gant chikour dud, titourou war internet evit heuliar pez a c'hoarvez e eno. Tad Ronan a lakaz e zorn war skoaz e vab, mous c'hoarze a re. Koulen ebet bremman, a lavar a sen ur gemer zar Ronan war egein. Amzer zo o gwire. Goudarez e vo ur c'hogad rugby war ar skinwel fen o sket. Zellet a rim ouzon daou brantat da sambles. Ur lam a levene a rez Ronan. Ur pot braz e oa bremman, zonjita. Aotre de oa da zellet ouz ur c'hogad a bez gant edad goude koan. Da deireur e eruas an tren e tigar naonet. Ronan en oa laket warnan kres skipail rugby Bayona a oa be profetean gant e voerep. Loch a oa enan gant ar profze. War a hei e oa tud Ronan hag e c'hoar Genovefa ouz e c'hortos. Disken a reas Ronan. Evam a redas da vetan a dioustu e kouezas 1000 goullen warnan. Penons e oa? Petra teus gret eno? Debret teus mat? Gentilout bet? Gwelet peus trogadou pilota? Hag ar mour? Divent ar gwagennou neketa? Bedout war an out? Plijus e oa Fatima ar plarik deus gaza? Mat e oa, a respontas Ronan. Bedout er meneioù? E Bilbao? Petra e doa farlet jakeza? Boued ar vro me mestra? A gwellor e oa yec'het Fatima? C'hoarieteus gati? Komprenare ar galek? A petreuio a c'hez nevese? Ur rogad rugby peus gwelet? L'arreteus trugaret da smoerep? Ken derc'hel a reas evam, nitra da lavaret? Nemet gerioù groz mollet etre da zent? Gortos, mamik, neus ket pem minuten on eruet? Me gonto dit war l'er. Skeudennoù Fatima dreuze speret Ronan. Sonjel a re en ibro, brezel e gaza. Lavaret en oa deiz e klask fe gant chikour dud, titourou war internet evit heuliar pez a c'hoarvez e eno. Tad Ronan a lakaz e zorn war skoaz e vab, mous c'hoarze a re. Koulen ebet bremman, a lavar a sen ur gemer zar Ronan war egein. Amzer zo o gwire. Goudarez e vo ur c'hogad rugby war ar skinwel fen o sket. Zellet a rim ouzon daou brantat da sambles. Ur lam a levene a rez Ronan. Ur pot braz e oa bremman, zonjita. Aotre de oa da zellet ouz ur c'hogad a bez gant edad goude koan.